Lah, itu bocah ngapa palanya? Mana lu? Dari warung, Beb. Oh, di mana nengok kan bener apa? Allah, gue ini sakit. Ya, kalau bantal itu mah. Masa bantal? Udah, gue pulang dulu. Udah, ya. Gara-gara lu bantal nih, gue jadi sakit. Jalan lu. Lu ngapain main bantal? Itu bantal bikin leher sakit. Lah, emang kenapa bang lu? Tahu kata si Fadli, saya besar bantal. Emang ge?